Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün videoda görmüş olduğunuz bitkilerden elde etmiş olduğum yağ ve kremin yapımını sizinle paylaşmaya çalıştım. Tüm püf noktaları ve detaylarıyla da hepsini tek tek anlatmaya çalıştım. Nerelerde niçin kullanıldığını, faydalarını sizinle paylaştım. Videonun sonuna kadar izlerseniz siz de doğru adımlarla, doğru bitkilerle doğru kremi elde etmiş olursunuz ve tedavi amaçlı kullanabilirsiniz. Kas ve eklem ağrılarında, burkulma ya da kulunçların tedavisinde ya da sinüzit, migren gibi baş ağrılarınızın tedavisinde kullanabilirsiniz. Nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Arkadaşlar kremimizin yapımına başlayacağız. Bunun için öncelikle kullanılacak bitkileri size göstermek istiyorum. Doğru bitkilerle doğru krem yapabilmek için nerede, ne için kullandığınızı bilmeniz gerekiyor. Tek tek özet olarak ne faydalı sağladıklarını söylemek istiyorum. Tabii ki ben bitki uzmanı olmadığım için açıkçası tüm özelliklerini bilmiyorum. Sadece bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla nerelerde nasıl kullanılıyor onu anlatmak istiyorum. Öncelikle okaliptüs. Yani mentol olarak kullanıyor biliyorsunuzdur. Vicks var hani ağrılarımızı dindirmek için kullanırız. Onun için de bu okaliptüs kullanılıyor. Konya'da olmadığı için ben aktarlardan aldım bu şekilde yapraklarını. Siz de alabilirsiniz. Okaliptüs nerelerde kullanılıyor? Nezle, öksürük, bronşit, burun ve boğaz rahatsızlıklarında balgam söktürücü ya da göğüs yumuşatıcı olarak kullanılıyor. Bu tür rahatsızlıklarınız varsa okaliptüsü kullanabilirsiniz. İkinci bitkimiz nane. Herkesin bulabileceği, yetiştirebileceği bir bitki olduğu için bunu herkes kullanabilir. İçerdiği uçucu yağlar nedeniyle gerçekten rahatlatan, ferahlatan bir bitki. Genellikle migren ağrılarında, sinüzit ağrılarında ya da mide bulantılarında çok fazla kullanılabilen bir bitki. Grip ve nezlede ya da yüksek ateşin düşürülmesinde gerçekten çok değerli bir bitki. Mide ya da bağırsak problemleriniz varsa gaz söktürücü özelliğiyle de naneyi kullanabilirsiniz. Üçüncü bitkimizi tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi papatya. Şiirlere, şarkılara konu olan bu papatyayı bir de kremin içinde kullandığınızı düşünün. Şu şekilde anlatabilirim. Antidepresan özelliğinden dolayı sinirleri yatıştırıyor. Biliyorsunuz rahatlatıcı olarak kullanılıyor daha fazla. Böyle baş ağrısında falan çayı yapıldığında rahatladığınızı, gevşediğinizi hissedeceksiniz. Ben de bugün papatyayı kremin içine eklemek istedim. Hem kas gevşetici özelliğinde böyle rahatlatması açısından hem de baş ağrılarında sinüzite ya da migrene karşı en etkili madde olduğu için, güçlü olduğu için ben bugün yatıştırıcı özelliğini kullanmak istedim. Aslında papatyanın çok fazla özelliği var arkadaşlar. Böyle soğuk algınlığı, bronşit ya da üst solunum yolları hastalıkları tedavisinde ya birçok alanda kullanılıyor. Gastrit olsun, ishal olsun, safra kesesi şikayetleri olsun. Söylediğim gibi çok fazla faydası var. Ben bugün işte söylediğim gibi migren ya da sinüzitte ya da kas gevşetici problemleriniz varsa kaslarınızda, eklemlerinizde onları yatıştırması için kullanacağım. Bir diğer bitkimiz de biberiye. Gerçekten biberiye de o kadar şifalı bir bitki ki maalesef faydaları çok fazla bilinmiyor. Özellikle Alzheimer'a karşı koruyucu bir etkisi olduğunu duymuştum. Bu unutkanlıklara falan çok fazla faydası varmış. Solunum yolu sorunlarınız varsa mesela yani nefes alıp vermekte zorluk çekiyorsanız yine biberiye çok etkili bir bitki. Ağrıları hafiflettiğini duymuştum. O nedenle böyle migren ağrıları ya da adet ağrısı gibi mide kramplarına karşı gerçekten çok etkili. Biliyorsunuz biberiyenin de kendine has bir kokusu var. O kokudan faydalanacağız. Vicks'in içinde de biberiyeden faydalanıldığını duymuştum. Yani biberiye gerçekten yatıştırıcı bir özelliğe sahip. Yani papatya gibi sakinleştirici bir özelliğe sahip olduğu için çok fazla kullanılan bitkilerden biri. Bir diğer bitkimiz de çiçeğimiz lavanta. Gerçekten lavantayı nasıl anlatacağım bilmiyorum. O mor rengindeki çiçekleri, kokusu inanılmaz bir bitki. Hem böyle güzel koku vermesi için biliyorsunuz dolaplara konuluyor ya da böyle süslerin içinde kullanılıyor. Hem kokusundan hem de kendisinden faydalanacağız. Yine bu da uçucu yağlar içeren bir bitki olduğu için her alanda kullanılıyor. Genellikle kozmetikte çok fazla kullanılıyor. Yani yaygın bitkilerden biri. Şöyle duymuştum. Lavantanın sinir hastalıklarında faydası varmış. Yani psikolojik sorunları düzelttiğini duymuştum. Çünkü sakinleştirici bir özelliğe sahip olduğu için genellikle
bu tür yerlerde kullanıyor. İşte beyindeki bazı hasarlar varsa, yani uyku problemi çıkartıyorsanız bu durumlarda yatmadan önce lavanta kullanırsanız gerçekten faydası olduğunu göreceksiniz. Lavanta masajını bol bol yapın arkadaşlar. Gerçekten sakinleştirici bir özelliğe sahip. Bunu kendim de kullandığım için biliyorum. Lavantayı herkese tavsiye ederim. Bir yerde kullanmasanız bile alın, odanıza koyun ya dolabınızın içine koyun. O kokudan faydalanın. Gerçekten çok farklı bir bitki ya. Genellikle söylediğim gibi strese, sinir hastalıklarına, migren ya da baş ağrısına, depresyona, sinir gerginliğine, ya genellikle duygusal stres altında olan herkesin masaj yaparak kullanılabileceği bir bitki. Ben de bugün yine migren tedavisinde ve kasların gevşenmesinde kullanacağım. Bir diğer bitkimiz aloe vera. Gerçekten kanalıma sığdıramadığım bir bitki. Biliyorsunuz aloe vera ile ilgili 3 tane video çekmiştim. Dördüncüsü de yakında gelecek. Ve bununla birlikte de sanırım 5 olacak. Aloe vera'yı gerçekten ne kadar anlatsam sığdıramam arkadaşlar. O kadar çok fazla özelliği var ki. Yine söylüyorum, yaraları iyileştirmede çok fazla kullanılıyor. Böyle iltihap kurutma özelliğinden dolayı sivilcelerin azalmasında çok fazla kullanılıyor. Bu bitkilerin arasında en fazla aloe vera'yı tanıdığımı, bildiğimi düşünüyorum. Çünkü ben de kendim aloe vera yetiştirdiğim için araştırdığım bir bitkiydi. Antioksidan içerdiği için iltihap kurutuyor. Bunu söylemiştik. Böyle ağrılı yerleriniz varsa, sivilceleriniz falan kurumasına yardımcı oluyor. Cildinizde kızarıklık ya da yanık varsa aloe vera'yı düzenli bir şekilde kullandığınız zaman bunların azaldığını göreceksiniz ki bununla ilgili aloe vera nasıl kullandığımla ilgili video çekmiştim. O videoyu da yine açıklama kısmından eklerim. Oradan ulaşabilirsiniz. Aloe vera gerçekten yağı kullanılması gereken bir bitki. Evinizde besleyin arkadaşlar. Çiçek gibi. Farklı çiçekler besleyeceğinize aloe vera kullanın. Çünkü dediğim gibi her alanda faydası olan bir bitki. Tüm faydalarına yine başka bir linkten kanalımda ulaşabilirsiniz. Bugün aloe verayı uzatmak istemiyorum. Çünkü genel bir yağ yapacağımız için tek bir bitkide odaklanmak istemiyorum. Gelelim bu güzel bitkinin faydalarına. Farkındaysanız hepsi yaprak. Ama yaprak deyip geçmeyin. Gerçekten tıpta kullanılan ilaçların bazılarında bunlar içermekte ya da kozmetikte çok fazla kullanılıyor. Aslında şifa doğada. Rabbimin mucizeleri diyebilirim. Gerçekten her şeyde bir şifa var. O nedenle bu bitkileri atmayın. Elinizde varsa bu bitkileri değerlendirin arkadaşlar. Defne nerelerde kullanılıyor? Defne de yine soğuk algınlığı, grip gibi ya da enfeksiyon belirtileriniz varsa onlarda kullanılıyor. Genellikle çay içiliyor. Ya da defnede sabunlar falan var. Onlarda kepik önleyici ya da kaşıntıyı azaltma özelliğine sahip. Çok güzel bir kokusu olduğu için defneyi de kullanabilirsiniz. Solunum yollarınızda problem varsa, yine nefes darlığı falan yaşıyorsanız ya da göğsünüzde nasıl söyleyeyim, balgam varsa göğüs yumuşatmak için de defne kullanabilirsiniz. Gerçekten defneyi de nasıl anlatacağım, nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Çok fazla özelliğe sahip olduğu için. Son olarak kafuru göstermek istiyorum. Artık bunun bir ağacı var arkadaşlar. Aslında bu da bir bitki ama ben bu şekilde aktarlardan buldum. Artık tablet mi dersiniz, kapsül mü bilmiyorum. Bu şekilde getirilmiş. Şöyle hepsi tane tane. Ben 3 tane kullanacağım. Aynı Vicks gibi kokuyor. Zaten Vicks de bunlardan yapılıyor. Kafur da kas ağrılarına gerçekten çare olan bir bitki. Şöyle ki her türlü kas ağrısının tedavisinde kullanılıyor. Zaten kendinden kokulu olduğu için o kokusu rahatlatıyor arkadaşlar. O koku inanılmaz bir şey. Böyle çatlaklarınız varsa ya da uçuklarınız varsa oralarda kullanıyor. En çok balgamınız varsa göğüs yumuşatıcı olarak kullanabilirsiniz ama doğrudan bu şekilde kullanmıyoruz. Yine bunu da yağımızın içine ekleyeceğiz. Gerçekten inanılmaz bir şey. Evet, kullanacağımız bitkilerin hepsinin faydalarını saydığımıza göre artık yapımına başlayabiliriz. Öncelikle kafurdan başlayalım. Kafuru bu şekilde kullanmayacağız. Bunu ezmemiz gerekiyor. Yani toz haline getireceğiz. Zaten çok çabuk dağılıyor ya. Böyle kristalleşiyor. Yani daha net nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama kristalleşiyor. Ben şu şekilde bir kavanoz kullanacağım. Kavanozumun böyle dibine kafuru yerleştiriyorum. Aslında bunun belli bir sırası yok. Ardından okaliptüs.
Aslında şey yapacağım, böyle yarım yarım koyacağım. Hepsini bir anda eklemek istemiyorum. Parçalayabilirsiniz, sorun olmaz. Papatyalarımdan, nanelerimden koyalım. Defne. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Karanfilim de vardı. Karanfilde sırf kokusundan dolayı kullanıyorum. Biliyorsunuz karanfil yağı, lavanta yağı, bunlar uçucu yağlar içerdiği için esanslarda kullanılıyor. Böyle parfüm olarak. Sadece kokularından faydalanılıyor. Hatta varsa gül de kullanabilirsiniz. Gül de yine esans yağlar içerisinde olduğu için kullanılabilir. Aloe verayı da kırıyoruz. Çünkü içine metal değdirmeyeceğiz. Aloe vera da içini böyle jel. Rendeleyebilirsiniz ama cam rendeyle rendeleyebilirsiniz. Tahta bıçağınız varsa tahta bıçak kullanabilirsiniz. Ama metal değdirmeyin arkadaşlar. Hepsini ekleyelim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz krem yapacağız ama kremi yapabilmemiz için bize bu bitkilerin yağları gerekiyor. Eğer ben evde yapamam derseniz direkt gidip aktardan bu bitkilerin yağlarını da alabilirsiniz. Yani hepsini uygulamak zorunda değilsiniz. Araştırın. En çok hangisini beğenirseniz özellik olarak onların yağını alıp kremde kullanabilirsiniz. Ama ben öncelikle yağlarını oluşturmak için bu şekilde bir yağ yapma operasyonu geçirteceğim. Bu şekilde 2 hafta kadar, bir 15-16 gün kadar bekleteceğim. Daha sonra bunların yağını elde ettikten sonra krem haline dönüştüreceğim. Biliyorsunuz bütün yağların yapımında zeytinyağı kullanılıyor. Saf bildiğimiz doğal zeytinyağı. Yine bu yağların yapımında ben de zeytinyağı kullanacağım. Yağın bu bitkileri geçmesi gerekiyor. O yüzden biraz daha ekleyeceğim. Ayçiçek yağı olmaz. Mutlaka zeytinyağı kullanılması gerekiyor. Çünkü asıl şifa zeytinyağında. Bunu da söylemiş olalım. Evet. Şimdi gelelim en önemli aşamaya. Bunu hazırladık arkadaşlar. Söylediğim gibi 2 hafta bekleteceğim. Ve her gün 2 hafta boyunca her gün kapağını açıp bir karıştıracağım. Daha sonra güneş gören bir yere koyacağız. Kesinlikle karanlık bir ortamda bekletmeyin. Güneşli ortamda bekletin arkadaşlar. Biraz daha yağ ekliyorum. Tam üstüne çıkmasını sağlayalım. Bugün ne yapıyoruz? Tekrar hatırlatalım. Migren ya da sinüzit ağrılarınız varsa ya da sinir hastalıklarınız varsa, sinir bozukluğu yaşıyorsanız, depresyondaysanız bunların, yani baş ağrısının azaltılması için kullanacağız bunu. İsterseniz yağ şeklinde kullanın, isterseniz de kremini yapıp o şekilde kullanın. Daha sonra vücudunuzda kırık demeyeyim de çıkık varsa, burkulma varsa onları da masaj yöntemiyle uygulayabilirsiniz. Tekrar merhaba arkadaşlar. 3 hafta boyunca bekledim ve gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum yağ karışımı bu şekilde oldu. Şimdi bunu süzeceğim ve daha sonrasında da bu yağdan elde etmiş olduğum, bu bitkilerden elde etmiş olduğum yağ ile Allah izin verirse bal mumu ekleyerek bir krem oluşturacağız. Yine söylediğim gibi kas ağrıları ya da migrenlerin tedavisinde yağını ya da kremini istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yağ kullanmak biraz zor olduğu için masaj uygulamasında ben kremi daha çok tercih ettiğim için bunu krem haline çevireceğim. Şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilgi verelim. Şu gördüğünüz ürün bal mumudur arkadaşlar. Bal mumu nedir diye soracak olursanız onu da şu şekilde size özetlemek istiyorum. Biliyorsunuz arılar balları depolamak için altıgen şekillerden oluşan petekler üretiyorlar. Ve bu peteklerin de ham maddesi bu görmüş olduğunuz bal mumudur ve orijinali neredeyse bir bal fiyatındadır. O nedenle seçmiş olduğunuz bal mumunun da kaliteli olmasına dikkat edin. Çünkü ne kadar doğal ve organik olursa cildinize de o kadar çok faydasını görürsünüz. Çünkü cildimizde kullanacağımız için saf ve doğal olması her zaman için daha iyi olacaktır. Kısacası şöyle söylemek istiyorum. Yani bal mumu, daha doğrusu peteklerin ham maddesi bu bal mumudur ve arıların 1 kilo bal mumu üretebilmesi için, yapabilmesi için 10 kilogram bal yemesi gerekmektedir.
O nedenle biraz zahmetli bir iş olduğu için piyasada da biraz maliyetli. Ama krem yapmak istiyorsanız, böyle herhangi bir katkı maddesi eklemek istemiyorsanız, doğal olmasını istiyorsanız paraya kıyıp alabilirsiniz. Hani çok fazla da bir miktar değil. Ben bu görmüş olduğunuz sanırım 200-300 gram civarıydı bu. Tam hatırlamıyorum ama 20 liralık bir maliyete sebep oldu. Daha fazlası da olabilir ya da daha az da olabilir. Artık aldığınız mekana ya da bal mumunun kalitesine göre fiyat da değişebilir. Başlayalım. Öncelikle ben bu şekilde bir huni kullanıyorum. Bu yağı süzeceğiz ama öncesinde yağın içini de göstermek istiyorum size. Bakın bu şekilde. Böyle kapağı açtığınız anda burnunuzdan muhteşem bir koku geliyor. Kafurun ve okaliptüsün vermiş olduğu bir koku bu. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Aynı bu Vicks gibi. O Vicks kokusu geliyor. Açtığınız anda zaten görenler ya da duyanlar bu Vicks mi diye sorabilirler. Çok güzel, muhteşem kokulu bir yağ elde edeceğiz. Ve şunu söylemek istiyorum. Ben bu karışımı 3 hafta boyunca güneş altında beklettim. Kapağını da kapatmadım. Ağzına bir streç geçirdim. Ve her gün şu şekilde birkaç tur karıştırdıktan sonra yine ağzını streçleyerek güneşin altında muhafaza ettim. İçinde biberi olduğu için, küçük parçalar halinde olduğu için ben süzeceğim. Öncelikle şöyle bir süzekten yardım alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengi bu şekilde oldu. Sizin daha net görebilmeniz için bu şekilde şeffaf bir bardakta deniyorum. Aslında bunu amber dediğimiz böyle kahverengi şurup şişeleri, daha doğrusu öyle söyleyeyim, onların içine muhafaza ederseniz daha iyi olacaktır. Çünkü direkt güneş ışığından etkilenerek zarar görmemesi gerekiyor. Bunu kullanmayacağım çünkü yağ krem haline getirebiliriz ama kremi daha sonra yağ haline dönüştüremeyeceğimiz için size ne kadar lazımsa o kadarını krem haline getirin. Ben bu kadarını size göstermek için aldım ama standart ölçü verebilmek için bu görmüş olduğunuz çay bardağında yapacağım ki herkes ona göre ayarlasın. Çünkü herkesin şişesi farklı olduğu için yaparken tabii ki bir yanılma payı olabilir. Mumuna da gelince ben bunun hepsini eriteceğim. Çünkü krem yapımında kullanacağım için bana lazım oldukça kullanabilmem için bunu eriteceğim. Tamamını bir anda eriteceğim. Siz istediğiniz miktarını kullanabilirsiniz. Kısık ateşte mumum eriyene kadar, bal mumum eriyene kadar bekleteceğim. Gördüğünüz gibi bal mumumu erittim ve bu şekilde oldu. Söylediğim gibi herkesin aldığı yerdeki bal mumu farklı olabilir. Çünkü benim daha önce kullanmış olduğum bal mumu sarıydı. Bu gördüğünüz gibi biraz bu şekilde turuncumsu, kahverengimsi bir renk aldı. Şimdi en zor kısımdayız. Tam olarak ölçü vermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi almış olduğunuz bal mumunun kalitesine göre değişebilir. Yalnız şöyle söylemek istiyorum. Hani yapmış olduğunuz kreminiz cıvık olursa İçine bu bal mumundan ekleyip katılaştırabilirsiniz. Ya da katı olursa yine bu yağ, işte biliyorsunuz yarısını almıştık. Birazı kalmıştı. Ondan ekleyip sıvılaştırabilirsiniz. Yani o ayarı ayarlamak tamamen sizin elinizdeki malzemelere göre değişecektir. Şimdi ben deneme yanılma yöntemiyle kremimi oluşturacağım. Tabii ki yanılma payı oldukça yüksek. Dediğim gibi bu bal mumunu ilk defa aldığım için her zaman bir yanılma olabilir. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi bunun içine biraz yağ aldım. Yarım bardak kadar aldım. Dediğim gibi tamamen deneme yanılma yöntemini uygulayacağız. Bu çabuk donan bir bal mumu. Bakın hemen dondu. O nedenle biraz hızlı olmanız gerekiyor. Yağın içine karıştırıyoruz. Şimdi bunu karıştıracağım. Çünkü bal mumunun içine iyice girmesi gerekiyor. Ve sertleşmeye başladı, koyulaşmaya başladı. Bu şekilde bekleteceğim ve ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bekleyecek. Gördüğünüz gibi hemen donmaya başladı. Donduktan sonra bakacağım kıvamına. Söylediğim gibi eğer katıysa, yani kullanılabilecek kıvamda değilse, krem gibi olmadıysa içine yağdan ekleyeceğim. Ama çok da sıvıysa
bal mumu ekleyerek onu ayarlayacağım. Yine size göstereceğim o aşamaları da. Evet, kremimiz hazır. Aslında kış ayında olduğumuz için çok da beklemedim. 10 dakika içinde böyle oldu. Hemen kontrol etmek istiyorum. Bakın şöyle ortasına bastığınız zaman göreceksiniz. Tam olarak donmadığı için ortası biraz sıvı. Hemen kontrol etmek istiyorum. Bakın bu şekilde. Bunu yedirdiğiniz zaman hemen elinizin içine zaten girecek. Yani bu şekilde beyaz kalmayacak. Ben sadece kıvamını göstermek istedim. Şimdi yağ ile şunu söylemek istiyorum yağ ile ilgili. Şimdi koyu olduğu için ben bunu biraz sıvılaştıracağım. Çünkü biz masaj uygulaması yapacağımız için bu çok da koyu olmasını istemiyorum. Bunun için farklı bir cezvenin içine hazırlamış olduğum yağ karışımından aldım. Ve bu elde etmiş olduğum kremi, kaşı görüyor musunuz nasıl donmuş? Bunun içine ekleyeceğim. Tekrar eritip başka bir kabın içine alacağım. Benim bu şekilde daha önce kullanmış olduğum bir krem kutum vardı. Ve bunun içine eritmiş olduğum yağlı karışımı ekledim. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Kremi migren ya da sinüzit gibi baş ağrıları için kullanacaksanız burun kenarlarınıza ya da alnınızın başınızın kenarlarına ya da ense ve boyun kısmına uygulayabilirsiniz. Eğer kas ve eklem ağrıları için ya da kulunç için kullanacaksanız da uygulayacağınız bölgeyi öncelikle temizleyin. Ardından krem masaj yoluyla uygulayın ve daha sonra üzerine streç ve havlu geçirdikten sonra birkaç saat ya da bir gece bekletin. Daha sonra iyice temizledikten sonra inşallah şifasını bulabilirsiniz. Yararlı bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bu tarif ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Açıklama kısmına aloe vera ve aloe vera yağını nasıl yaptığımı hepsini yazacağım. Yine aynı şekilde onlara da kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.